Hati nyowe ndi owa Kagadi kandi we n'owa Muhororo. Tindamanya yaaba haine ou yaine nawe mparana barikugamba ngu haine ou yaajumaine nawe ngu ku niwe yaamutemire ngu ni Deus kandi na Deus ogwo nyowe tindamumanya. Omugyenzi amanywa nka Annet Ensinukweri w'emyaka 30 kandi ogu abaire naaza omu busenta kugura ebyokurya obu iba amuteegire akamutema. Deus Kadogo niwe arikuteekateekwaho kuba atemire omukazi ogu aha shaaha mwenda z'ekiro ekya busheesha nibuba eriizooba. Hariho abatuura ababaire baine omugyenzi barikuza kumutema baatugambira ekibaireho. Ahu tubaire nitwija twahika ahagati we atsigaire enyima itwe turi omu maisho turiire omuntu naisana nk'amuteire hati nagamba ngu bantema kandi yantema nyowe nimanya ngu yantema hati tugumizamu niturubata akyaine amaani g'okurubata hati agumize agwire kutokinga rumutemere turozire nahwerayo aine ekitambara akizingire hati omu mutwe. Amakuru ngahuriire ngu haine owaayombireho nawe aha baara omu mushana beitu hati omu kufa kwe ngu afiire naagamba ati ni nanka owantema oriya owaayombire nawe dihi omushana. Omu kuhurira kwawe? Omu kuhurira kwangye beitu ntabaireho beitu amakuru nikwo nkozire ki? Nikwo ndikugatunga nti. Nyowe naanyami muka eshaaha nk'ibiri naatakiimukire mu kitanda naahurira esimu yaagamba ngu muramu wangye baamwitsire. Jennifer Nshekanabo, munyaanya w'omugyenzi naagira ngu bagwereire akagwe kuhurira ngu mukuru waabo baamutema kandi obwo yaabaire ataine mparana yoona aha kyaro. Kyonka nyowe ku zaaba zaaba shaaha emwe omuri akasheeshe, naahurira omwojo yaija kunteerera esimu Midioni ngu baamuteerera esimu ngu Hannet baamwita. Kyonka nyowe okufa oku yaafamu tinaakumanya. Naamubuuza eki baamwita bata? Ati baamutema ngu omusi gw'ekiteega ati ngu baamutwara aha irwariro yaagwa. Abantu abaine emitima mibi egi harimu abanywi b'enjaayi, harimu abari b'amairungi, abaana omu kicweka munu batushobeire wewe. Nikyo kirikureetereza n'ekyo, omuntu waamubiihizaho kakye naagyenda akuteeramu kya kindi, bwayira naakubona. Nyowe niho ndikuteerera abantu abarikukora ebikorwa ebibi ebi, barekyere aho ab'emikono miraingwa nibaza kukora ki, kukora omurimo gwabo ogu baashomereire. Obwahati, Pooriisi eriyo neeronda Deus Kadogo okujunaanwa emishango y'obwitsi. Omugyenzi yaatsiga abaana mukaaga abarikutuura omu disiturikiti ya Kabale. Kwonka hati naamara kuteerera ab'omuka nabo naashuba naabonaho omwe yaamugambira nti nibarenda kumutwara Kabale. Kandi eki noobire ndenda, noobire ndenda nka hati nk'ab'owaitu baije baanyambe. Kyonka eky'okunyamba tindamanya ngu baranyamba ahabw'okuba ensi ni hare. Gashakwa Thomas Tumwebaze.